Roedd hi'n ben-blwydd Trac Cymru, 21 oed, yn 2021, ond cafodd ein cynlluniau i ddathlu ei gohirio, fel oedd llawer eraill. Ond y gwaethaf yr anawsterau rydyn ni i gyd wedi wynebu dros y 2 flynedd ddiwethaf, mae Trac wedi parhau i weithio ar ein cenhadaeth i wneud yn siŵr y gall ein traddodiadau cerddoriaeth genedlaethol parhau a ffynnu yn y blynyddoedd i ddod. So as we prepare to launch our exciting new vision for the organisation's future, we'd like to celebrate these 21+1 years and share with you a few of our success stories. Trac's mission is to put Welsh folk music at the heart of the nation's contemporary life. So over the next 2 months, we will be showcasing our work to nurture folk music across the generations and how our traditional arts have helped make an important difference in people's lives in Wales. O'n cefnogaeth ni i'r pobl sy'n dal y traddodiadau, ein trysorau cenedlaethol byw sy'n gwarchod ein treftadaeth genedlaethol. Drwodd i annog pobl ifanc i fod yn gyffrous yn eu profiadau cyntaf a'r traddodiadau y maent yn etifeddu. Y pobl ifanc rydyn ni'n helpu i ddatblygu i'r genhedlaeth nesaf o gerddorion proffesiynol, yn cario'r fflam ymlaen a chadw'r gerddoriaeth yn gyffrous i gynulleidfaoedd cyfoes. People like Gwilym Bowen Rhys, Patrick Grimes, Jordan Williams and Bethan Rhiannon, a generation of Welsh musicians who are making a name for themselves and pulling in the crowds, but also working to pass on what they have learned to the next generation. Mae gan Trac Cymru cynlluniau cyffrous i annog llawer mwy o bobl i ddatblygu cysylltiad arbennig eu hunan i'n cerddoriaeth genedlaethol. Byddwn yn sicrhau bod ein celfyddydau traddodiadol yn gwneud gwahaniaeth mawr ym mywydau pobl ifanc a theuluoedd mewn cymunedau ledled Cymru, a byddwn yn parhau i gefnogi'r holl genedlaethau i elwa o'n diwylliant byw. Ond, allan ni ddim gwneud y gwaith yma heb eich help. Mae Trac Cymru yn dibynnu ar eich cefnogaeth i barhau i wneud gwahaniaeth i fywydau pobl. A bydd eich roddion yn hanfodol i'n helpu ni i ddal ati i wneud ein gwaith ar gyfer treftadaeth diwylliannol y genedl.